Tuhan banyak firma bokin na bahul-bahul persarongan firma tutipuna saya dulu mau nak nyon tujuan narion akka pangomon di hola roy peong baru sama di dok na tua-tua lebih ni pinasay na lebih di atas lebih apa so ti so sadi saya kiat mamta masuk amat tanah bertiada beta gabe hutan bana mali kamu akka saruna kasasroha oleh sama tu amuna raja ni hula-hula na maton ini hampir namin dulu mah yang persamoda Mbak tuh kalau kata di perbemi sekam tulang lu sekami suli unaman gor hula-hula kamu di raja di hula-hula nami nani abangan libong markana rabdot tulang nami marsada-sada hula-hula di hula-hulai raja nami las roha nami nang saat tamu di paguni alamat nami takas subuhi bigi kami jalahu bersauli kami akahata poda hata pasu-pasu na pinasahat di rajai siang ia batongi raja nami makilab siyan na daw manggora may siyan na jono gabi may atong dito katungan di keluarga nami akahata podai tarlumo bima di hela muna doh di permain nami tok ka ari na malihut takas doi marudu dari pasahat tamu raja nami ima boras sipir dito di boras ribu ni bersauli kami may raja nami saluhuk na nauli na din ka na pinasa mulai asa na horon masakon nilok ni hata ni dua asa bakon na marhata dulog doyang ko na narodian horas mahami raja ni pergel na muna markasilain na manjalon sebertamba ma dihabusa luhukna raja ni hula-hula nami sikani i na mga lea so lumay na sa ating mga kolena banung nasahat tamu tito nga ibang asinami las ibagasag akaadat na humbarhi na mangulahon ulahon na malabitito sahat mahita liling mangulo na marhula-buru sahat matupang kabiyan jalahuhut tu marhorasa kodi mahami raja nami tu habus sa luhut hula-hula nami mauliate alay raja nami raja di hula-hula ngasparo ala adong doh hata di ima anak nami dohot permain nami ima buru muna moluboy amang pangiduan nami molodong nga sa hula-hulata dito nga di bagasta ikon marempas sami ninda jadi marhitay raja nami mabatu dos kita hitay alanok sepakat do hita didikin na marudurak kamu pasatan soba nami sikatnya datiyo raja nami raja di hula-hula nami di pemargana asado horon so ni dok dihata di tua-tua titin na natin opa hudong nilai di rumah moro tersebut dia pian na raja nami na boy nang pumasahat tami tu hamu sa na horong ni hula-hula nami sobang sikat niya natiyo basa itu hatta mana tong menggohi pasu-pasu sino ko di mahami raja nami ope pasahat tami nang bro mahami so kon namar meme ihela nami dok bro nami mama godam na hokatus
antara bunga otik suk nah boy terpasat kami songan beme nami tu hera dong guru nami awak tadi watawa dotong namang kong selu akka pasi pasuna siduk putih kami yang guru Hemma tutur raja nami Mauliate madi hamuna saluhutna raja ni hula-hula nami raja inani abangan libung margana toho rombongan maradu sude matahe akka tulang nami upung nami na tulang nami dinang roha mau tutu pasahaton akka silas ni roha ima tu anak mami nagabe helamu burumu nagabe parmel nami Fida hami do ini raja nabi memet pina sahat munai dada hola ringi sitio suara alai do akka kata kuda siang dia matong di tengah-tengah ni keluarga ni anak nami do parmain nami di jakoton ini nasida bayi tua karina mangihu asa anggia sama di dong dihatan ini tuai tuan lalak tuan sikuru mardakai bunga-bunga tuan anak nasida tuan guru atong dongan na satu Hemma tutu las marhikai ma raja nami raja di hula-hula nami libong markara dohonon nami masong ni dong dihatan ini tua asa binuat menda tibaho binaem ma itu salea horas mahami bonani hasuto pergele kuno berkasilain nama jalo sudah kiroham kami nasahat munai saya ganda nama dihamu hula-hula na usaluh na nama ngalea Hemma sirok bodi mahami raja nami kalau lihat tiba-tiba
Tio Padon. Jadi kina tuhamuna hula-hula nami mulai mai siat tulang nami si jalo titip marakup saat mai tu hula-hula na marhaha marangi alani di hamusalhu raja di hula-hula nami mola na mengarade do hamu raja nami tarsongono ma par terdingna parjolo manon hula-hula nami manang tulang nami si jalo titip marakup silalahi diuduti mamusia non tulang nami tulang rorogot silai diuruti muse tulang nami silalahi marudu mamuse tu bona tulang silalahi saat tu bona hula silalahi saat tu bona niari sitorus hula-hula namar hahamarangki lina bela dohot silalahi saat ma tu hula-hula namar hahamarangki siagian tarsongoni ma pacakoron nami di haroromuna saluhur raja di hula-hula nami molo na berade do hamudi ingana nor raja nami raja di hula-hula nami manang tulak nami secara titip paraku pasa bersuara baham mana muno ma di haroro di hula-hula nami saluhur bae majo musik na hombartusi Perajaannya untuk melihat godak memahami Tuhan muna isiala koko doh jojo nami nung ngaro hamu bang adobi ompe
Oleh hati budak ma masa tabi itu aku selalu hula-hula nami. Lihat kami mempertiket Tuhan mu hula-hula nami. Di hamuna pamuruan na. Iba na usaha kami sa luto hula-hula muna laman na punto kami na yang akon na. Jalaw mo kami do laman na punto kami na yang akon na. Asa do hono nani magmukatan sa tuwan ko naman do. Biro man ina po ito ang pagkamutan. Biro man to ni hamuna yang akon na pituluna man di hamuna pamuruan. Tudura aja nami. Asa sa acho lo may nasa patubigaran kala sa madro tangbulan. Saha mahamu yang akon namin ni pamuri kala orat-orat. Jala saha man di pasok-pasok. Tudura. Di atas yang hati dan hula-hula muna. Masa kami mati Tuhan muna mangoro. Lasro nami raja nami. Diharoro muna. Berkitigap ko doon jauh-jauh nami. Ima di Parbagason. Ni anak nami. Dohot permain nami. Ima beremu dohot gurumu. Pahukumu. Alani raja nami. Di pasahat tamu madutu. Akahata boda kata pasuk-masua. Tanlumomi ma. Nang di pasahat tamu. Ima boras perkuibir. Tuhami pergelengong muna marga silay. Dohon nami mantong raja nami. Soni-doni hata nila tuwe-tuwe. Asa pakot na marahat tudulog ko yang muna marobia. Horas mahami raja di pergelengong muna marga silay na mancalo. Martabadaba mga tong ni hapo sa loob raja di hula-hula namin na makalaya. Mati Tuhan mangoro. Kalau sebagai hidup tulak atau pung at kasunglinang na tulang namin inang paunan. Tungsa ima bere mo naon dohot guru mo naon tutungan na bagas namin. Pembar ko kabaradatan ng kurang rangi amin gusto tayo namin do raja di hula-hula namin margalito. Disikyor nunga sa dami hita. Alani Didok bereng munaondo takatulak. Bola di launi haduan ikon marepas muhami dohot parmemon. Asa di bereng katulak ijo dohot dan tulak tidak nak semuanya parepas di burunon. Ninna nasida. Ala di pos rohanami raja nabi yang katulak. Udang jua hamunian pagiduan di berengi. Asa angkia makilap sadadau. Manggora may senajora. Marlas ni rohana sida di dalam membuka pasar ini. Calo amo ma mula di tortor muna penta uma mula sarok puluh jari-jari masa puluh sada hosi kaji jumnani wala tupen non otik sosadia da boy masa tabi tu rajai somba nami las marohani rajai hata di nama dua nama dok dak sudah tidak pudung bola satu menjadi balia dak sudah pasang hata somba ni ada do bola tupen sosadia Turaja ni hula-hula ala dido posrohan ami raja nami ala dong dijakok kamu Roma hami nala manong raja ala di musik kami nalawa ami nalao manong raja di hula-hula nami saluhuna baim majo nahok kampus
tunjung huluk dihoti. Dan nahami raja di hula-hula nama kulit. Terkele mamuna Tuhan hula-hulai. Alai si mayron nami do asduk susadia. Alani raja nami marlako kusumahamu. Asa sidik inasi upah huduk les di rumah. Tarsongolipe na buhay upasahat tami sobanami Tuhamu hula-hula nami salhuna. Base Tuhan tamana magohin yang go pasu-pasuna. Sirok po di mahami kuraja. Turun na nakadata tadi di Soro amo nga atayan ako namin lang manopado pahami hula-hula na. Jadi may kamu do tangan namin martiba-bumado. Hei matutu. Ipedohoron namin masok. Nangadok. Asa sidik may nasyo pahulong lain esneri mo. Muma. Songoni asa bago naman hato may dito riyan. Oras mah kalau 5 sob manong pinasahan unay pangunayan ako namin ang mga kaya. Hei matutu raja Jadi nami. memang guru naik rumah kami laho marmeme beri nami do guru nami. Jadi katar baju mah aku tujuh dua teh. Naik rumah.
di silas ni roha na pinasahat mo na ito hami sa luda terlubom di beremudo di burumu pahumumu siyang giat matong marpanangi marpege mata na martua di bata di pakeda sida mai nagabe boha ni nasida di nalaw patupahon parsari pe ni nasida tuan ka ari na nangiro asa dohoran masok ni dok ni hata ni natua tuai bagot do marhat do yang guna marubia horas mahami raja nami na mancalo silas ni roha kita saat tunai na martaba ma di hamusik at tingin na makalya sidok ko di mahami tu raja ikuti ma Isoro do hami siya do asa huta. Dinarohon do hami manlas ni roha. Iba dinamanjalo pamasumasun anak dohot parumaitan na siya tuhatan barhide na bosona. Ni siya lani ang iya madudu. Boro na pinasahan ni amanta dewata barhide na bosona iba na gabi bundasi di tonga-tonga ni keluarga muna. Sa itokton pa amanta dewata na manunggu keluarga muna jalan na mangiring-iring na mangaleo kahibasok untuk Tuhan muna di lugasan kahibasok kahuna ina membangun keluarga na baron nagtanyang siya kami nagwa-gwa ni ito sa huta muna martangyang doha ito amat teribata ang iya matutu humatok dahol akan nasinaka ni roha muna asa marurat na doon mga mututoro pardaka matuhap ito siya mong pardaka tuhapirang jalan marbulong na lobak asa dahol masakon na ito si dua-dua giring-giring mena kosta-kosta tu si pora tu si koro umatok mahang mangiring-giring dalam barotopa anak tohok boru matutu asa tumbur ni paka batu tumbur ni hodan mana na dunia mahang mangalaka tu si mahang murat na bodan matutu jadi nilai nami dohong inang bau nami di bagasan tikon tu mengatamba silas dirohan itu sama-sama di keluarga muna mengatamba keluarga muna saya keluarga bahagia mai anak loh paru main murai di Solo Buna saya tambah betutu di hamuna gajah nomor berapa nama hai pason asa nahu masuk na di situ tu dia hamuna lain atau kamu nang bawa asa ada lupa main itu di lobo ada hati itu di hormo nang mahamu suruh batu pati pada diri bahwa berusaha batu teman ini madrono
kami pergelengan muna margas silay ima na mabuat juhud na marsaudara ima tudu-tudu di Sipangano Raja nami tadi nama dua dan nama dok dak ala ni nasawatik upayan dari tudakon dak ala ni nagodak upayan dari dakotok ala ni raja nami raja nama kulit kami isi maenoni alai berutupin nama kulit kami pasal itu ganda nama nani kulit asa adong lebih siadi nangapa sahabat mani tu abu dia asa ada horo sawali dong ni hata tidak dua-dua asa titipan natin opa kodong doyan bola di rumah seorang raja nabi sempat niadat sempat diurung tulu-tulu di Sipangano na berhubung kami kumasahan tabi tulu aja saya tuh hatta mana manggo yang kau pasu-pasu Betul. asa sahat sore saat ibu boleh saat digaras dungas nama saat kami ima sempat niadat berhide tulu-tulu di Sipangano saat ummah tuga bena saat mata horas dihida na marapula baru siapa dimahami kuraja kajalan Berapa? Ay julog ka na ako. Oh. Roha, marhite-hite, tinang madalo, paso-paso pa naman sa rebeo. Iba anak do guruni, huriyahi, marhite na persona. No aype, ihamuna sa luhun namang guru nami, terlumumi, hera nami, do guru nami. Marhite ulang mon, las roha nami, madiri ng tudi nami. Roho kami, siya ujung ni langit, madabatok kamuna, ilas roha nami on. Ibog kami do, iba alas, do ke sumudurudur. Atas dia apa? Hok pasare puna ulang yon, tujuan niya yon. Dia lalas maro hapuna. Agya ma, magsongon dek sumudurudur dek saat dek na mo. Mudur matutuwa mo to tujuan, mudur nang to tutaruan. Las maro hapuna. Saya dia ma dabotan akka silas roha hapuna. Tujuan dabotan las roha tutaruan. Dabotan mol natio. Marhite ima dia hapuna sa lunang barulo dia hapuna hina nami do guru nami. Tung samonipe na boy terpasang kami dalam ni perkumata di bagian sadarion doron naima samoni do ni hatani dua-dua habang inna leang tua sarti halo-halo horas pahami na mga leang suang samoni na nang doon tapuna raja yang bornam sa luna na majalo tutu Ora. Nah. Mula dong lobe nak kening bay pasang mate. Pasang tahu masuk itu nasinya. Asal nasinya apa bagi orang no? jadi dihita ala hita dan dipasahat nama patupa Jadi dihamuna mangkorna usul roro kami bilang ni belekon pasahat tong sama tempe video saya pilih mati dulu narion dan tidak berkata angka pasang mati kita terlubungi medisor ulang nami pakpan mama baru saya kalau tubuhan ini disor nenggolan doa kaburu dari jalan nami sire anke nami sire garo mai sama-sama dekki studio tu ibe namu pasangan tong dekki studio ini udah bisa narion jadi udah narion na mama studio nama bidang muna kita kok kakak pasomir kita soalnya mana kami udah muna nenggolan bahwa angke nami sire karena katurang jadi mah tujuan ni arion dan kita beri patong doa masuk. Las maroan muna kumoni teo dekisi guru-guru dekisi tio guru mah kamuna tujuan ni arion pilok muna yo mah perida biru bisa yang muna. Dia yang marah tu tidak tuam mah akan masuk-masukna. Jadi las maroan muna dibebasan sadarion. Jadi bisul dengan makan sama nama dok ditangkai nararu iris puna sumorok anak pedi hangur ini setorok jumlahnya doh tuh pasatuan angka pasuna dan pedi tutu dua raja nami nga sikop bisa kamu
Kelima, kelima. Ito, pangkas ni Roha do kita di Nabanjalo paso-paso malaya sa mga bata. Dalam marhite, isonro do kami tulang lima sila isa tulang. Pasakto ni dahan lalas di kisi-kitiyo, di kisi-guru, tuan makiringan. Jadi mula tersorok penabuhan pasakatami. Deke Dio, deke semuluru Tuhan muna beri nami ufo nami. Lasma rohamu, asa rohono sa katan si Dio naman dok. Si Diti menes do paro do na istroman. So mono pela mo terpasahatami sa Tuhan tamayang ko naman ko ipaso-paso na. Ibe do hono nami masong katan si Tuhan naman dok. Tubuan na kami nga tubuan si Koro ni tubuan. Tubuan na na mahamu tubuan ko dala do muna masaw ka tubuan. Sa tulo masaha matugaras dala sa matulog. So ano masatang madiki dan nalasot di kisititio ke semuru do tuang dinami do muna. Saya ka mahamu lipat tuan. O Tuhan Ama namin na di surga rohan namin na pumunto do pamu na marmuli. Alas sa hatu dikyo Tuhan no dihilala rohan namin do pangarakoti padonganin di wolu namin. Tarungobi oleh Tuhan na mangudurhon anak dohot boru ni uriawi na kalingan di Nabanjalo. Pamasumasuon perbogasion sian na posomi oleh Tuhan. Jalan dikyo oleh Tuhan dihilala rohan namin do dengan dibasami. Mui mardalan oleh Tuhan ulau ni di bagasan damai dohot nas ni roha nasyakoy. Atong maulon mahami sa tokin oleh Tuhan na yung marsipanganon kami. Ima Tuhan na kami pohal ni pardagimon namin. Mangido kami oleh Tuhan tuwado kamo na marmuliyay. Pasu-pasu parjolo Tuhan si panganono. Asa hupak ke kami o Tuhan gabi gugo na ibaro dohot ay pason tu pamatang namin. Jalan na mangido lupe kami tuwado kamo na marmuliyay oleh Tuhan. Asa jongjong ima Tuhan ulaw non. Ima ulaw si habatahon namin. Asa mardalan di bagasan asido tolong mirohang. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tangihon pangidoan elehelek namion ale Tuhan. Amen. Sila lahi. Hindi nakakataon na sa luna. Narisok pero naros yung katulero. Asa roha mo na magkabasi. Asa roha na mo. Tulang rorobot sila parsilio kay dia huwag mo. Dulugi mamusati mo na tulang sila lahi. O putra Asa pasahatan ka parceparam. O putra. Dahot. Pikat. Dulugi musati mo na hula sila lahi kasahatan na o pusigurada. Oh, ano ko rahon na. So, makakaw. Dulugi musati.
Tuhapuna sa nama kolong niroha tuhami. Asagian manya nama tanah tua di bata mana para sunit sunit salunda nasa nama kolong niroha tuhami. Asa dapong masuk kata di negeri tua dalam disiapa lo main asa mau pani liang-liang. Orang sampai itu raja di hasutun nama jalo. Marlifakat yang madi hamun nama ngalir nasa nama kolong niroha tuhami. Karena maru nawando jolo silutin sangkar aso binai kurhuruan. Jolo sinuk kumamarga asa binoto pertuturan. Raja ni apa rasidoli dia marga tanuai. Mau lihat yang madi hamuna para nami. Ima si matua di bere nami. Mau lihat Mak? Ini yang mereka nami amang mereka silai sebuah dokter hanma tulang nih helamna. Soalnya mah hata nami. Mau lihat Mak? Noepe apa rasidoli? Noai marhite ulota di bagai sasadarion. Ima dinaong Sakal akasakan nirohata dinaong mangara pasu-pasu. Ima Buruta siat joron itu hatta marhita ima nungain dihamuna apa rasiduli nami nunga godang hojalohami ima sinamok ni burutaon ima sinamok na godangi marhita ima diari na uli na tingkanon diari na tiuron pasahaton na ima tuhamuna si bagian sinamok naung hojalohami sinamok ni burutai Matutup. nasongon dia be naboy terpasat kami tuhamuna apa rasiduli nami lasma rohamuna pas atap nah pasado itu pasado masih jalan dong ano pekam armado jadi sama lima apa rasiduli Jadi madi hamuna kami marga Jepang. Di pasar kamu do cemara kau kami apa hamuna di bagasan tikyo. Marhite naung pajaro pasu-pasu yang madi jana pasona. Jadi matutu bere nami imana kebe helamuna. Jala burutan apa guru rupong nam gabi sisa guru tidak apa di bagasan sedang. Jadi ada gudang di taruh hamus nama di guru. Kasih nama gudang ini saya di pasar tamu tamu kami apa ramuna silai silai. Dahulu apa Jadi kita yang muna para nami. Siditi masih apa? Pasal aku nama hato menjadi agak ada kuliah. Oh semahami nama jatuh cipta saham naik. Mata pamili hamun apa? Jadi ma para sebuli. Molo tu yang aku tahu. Molo kami disuruh kamu itu kami. Jangan molo kamu disuruh kami mengambil itu kami. Anu ngasih saya baru itu. Iyo para sebuli. Jadi ipe apa nasi doli? Dohon masuk pakan si tua nama dok. Guru nomor tak mana tu guru kesemangatan sunnah. Di bagasan tikyo nomor pasar tu kami si cemaraku. Dohon nama tu hata pasu-pasuna. Gabi. Ipe itu tu di hamun akhiran nami dok guru nami. Ala gudang do sinamon ni parmemi di pasar tamu tu ima para nami mereka dipok. Sa sinamon da gudangi di pasar para nami do mereka dipok tu kami gudang sinamoti. Sinamon di parmemi. Jadi ipe do nami masuk kata si tua tu hamuna akhiran nami do guru nami. Asa atau halu pamain dato kuto dulu buat doti di dulu korbo. Nang sarung atu ang mga akhiran nami do guru nami dari mangulung. Jala marpaho dengan jala. Jadi soalnya manang di bere nami do guru nami. Jadi di ho baru hasil. Jadi baru di kami to baru silai mahamu diwakil dari itu dah. Jadi mula no maka ulang nauli nalingan di kami ulang nomor kasih lagi. Itu kubas mahamu sama kubas itu dah. Jadi dohon nami masuk kata situ aku nama to. Pinati tuan nak kami nanti buat cikom ibu tuan. Tuan anak mahamu tu buat baru. Jangan sangat mah.